Jotonan lamsago ani channel no nai tong lerona norok je manchak o video no support khaidi te o video no bo share khanya ta pokli tamoni hinba o video ni bising tei tei borok kwbang manugui sini hana hamchak nai tei sini te prasani bagai srai srai samung khainai nai sini borong manang sir Devid Murasing no support eba buskangni dilli thangani no teibo support khaimana tei fighting ke tini ni main topic thanglayano tini ni main topic angka norok video thamle nugui no saimang khana ang bo topic no sana nai nai di bui kwbang mano salayo bo kobor si hinai bini logi ta thangwi ti kono mangla kinai te kebo bo salayo buskangni edcd soni ticket ni bagi si bo khai dong nai ang sana nai me region ke obviously o je saya sana ke boki Delhi thangthangi re ticket mangkhana bolu kelo misil meeting khaino bobo MLA ticket ya eba MDC ticket mangkhana bole hingke sini sir Devid Murasing bo bohaina lokelo misil meeting khai te parawa kwbang misil meeting khaino bobo MLA ticket na MDC ticket abo hairok naiman bre airmana je samung kaham khainengke abono saya ang tong heda naidi जों public rok je kaham sawi tei dopani bahai muthangnani lamao phunugui जोंनो tlango aboni kokno जोंbo kok kenai tamro hinba public rondogui sapet khanyan bagai je somoyo gandhi ji bharat charo andolon khai Delhi o himboi andolon khaiman ungke borong ganang Devid Murasing ke Delhi andolon khai success khai maya de engnai Delhi te Agartala Sarmani 4420 kilometer himboi thangkeba 80 eba 90 din eba brok nangan asa himboi dofani bagai phiok mongri riman kheni ne tamusaya ngaba je sakai pano andron khai se andron ni pothai no bo saijung chana bagai le khaya nambe heda naidi ang kaisa example ri sana ni musungo je somoyo thaipung thaisuk thayo o somoyo thaipung thaisuk the sawin narak maya ke the thaipung thaisuk asi jona tei machaya abono no ang kaisa example di buzon sang abono sini botabu kaisa season by sujak tongka tabuk bo somoy naji tabu somoy tongko sini lukubai chongjangnai neta hijangnai rok Tripura sa bosongno norok tabuk bo phiok manko palya paksa hingkenge जों agiwo kwbang tongmani tabuk kisawai thangka agiwo sini dofano kunu bai sujakna kare tabuk somoyni thaipung thaisu khai tungwai thangka tabuk khano si kusuk tabuk khano si kasa kokbor tei the tamo hane walai tong chung tei bor khiok jaknai dini ni o video ni main topic na abo norok o video no share khaidi tei bo buskangni 5 tarik julayo sir Devid Murasing Delhi Chalo Abhiyan khaina ni thangani tei bo khagnang borok no support khainang tu tei je manchak borok bai logi himnang